أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، بارئ الخلائق أجمعين، ثم الصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، سيدنا وحبيبنا وطبيب نفوسنا وسر وجودنا أبي القاسم المصطفى محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين وأصحابه المنتجبين وسلم تسليما كثيرا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أيها المؤمنون والمؤمنات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Rɩlla de pʋʋsa Wẽnnaam barka la d fɩl Wẽnde d sẽn kos Wẽnnaam gũudum loogr kudg n yi ne a shaitaana n loogr kudgẽ tɩ d kos pʋʋsgɔ la tilgre n kõ tõnd zug-soaba Mohamad ne a zaka rẽmba la a sahabs ninsi Wẽnnaam sẽn tũusba rẽmba. Yell rẽnda loogr kudgd ninga zãma wã gill fãa sallem sẽn yaa mabiir sallem n yetẽ tɩ assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Rɩlle d pʋʋgsa Wẽnnaam barka ne a sẽn lokd ne rũndã daara wa sẽn mi n lokd rasma ninsã tɩ d na n le paam taaba ne sõsga ninga sẽn kẽed ne nabiyaam namba ledsga sõsga pʋgẽ. Dille d ra pʋlma taaba tɩ rũndã Wẽnd sẽn sakɛ d na n kẽa nabiyaamã zaka rẽmba karem-doog pʋgẽ n dɩk bũmb ninga Wẽnnaam sẽn lokd karem-do-kãngã pʋgẽ wã tɩ d pʋɩ taaba tɩ Wẽnd sẽn sakɛ. Dille wankat kãngã wã d na n maana taaba tẽegre tɩ d bãngẽ tɩ Wẽnnaam waooga ãdem-biigo admã kõmba Wẽnnaam waoogba me hal n zẽkba n tʋg n zong malɛk namba alkadre. Dille waoog kãngã Wẽnnaam sẽn waoog ãdem-biiga hal tɩ Wẽnnaam wa na n yeela malɛk namba Wẽnd tũudem yĩnga bɩ b maan yẽ bũn-naand kãngã sẽn yaa adma sujuudi Wẽnd tũudem yĩnga tɩ zĩ-kãngã la d sẽn yã t'a Iblis Wẽnnaam kãab beed sẽn be ne a saba tɩ yẽnda ges tɩ a Wẽnnaam yẽ sẽn naan ne bũmb ninga yaa bũn-zɩsg ne Wẽnnaam wa yetɩ yẽnda sika meng n maan ãdem-bi-kãngã sujuuda dɛ tɩ waoogr yĩnga ne bõndo pugb yĩnga tɩ Wẽnnaam na n kãaba na n dig n yiisa a yolsgã pʋgẽ. Pa rẽ malɛk namba fãa tẽmã sak n sũndgame Wẽnd tũudem yĩnga na n waoog ãdem-bi-kãngã ne waoor ninga Wẽnnaam sẽn waooga wã ne zẽkr ninga Wẽnnaam sẽn zẽka wã. Dɩl yaa woto tɩ Wẽnnaam me naan bũn-naandsã fãa tẽmã dũni tẽn-gãng poor zugu n naan saas la tẽn-gãngõ ne sẽn bɩ a pʋgẽ fãa tẽmã tɩ ya soglg sẽn na n kõ ãdem-bi-kãngã mi tɩ waoogrẽ yã wã yaa n yaa waoogr tɛka tɛka tɩ Wẽnnaam yaool n yeelba n yeel ãdem-bi Wẽnnaam yaool n yeela admã kõmba yaa afa hasibtum yaa yãmba admã kõmba yãmba tẽedame annama khalaqnakum tɩ tõnd Wẽnnaam naana yãmba woto abathan tɩ tõnd Wẽnnaam naana yãmba abathan reem walla ma zaalem woto wa annakum ilayna la turja'un tɩ yãmba pa na n lebg n wa tõnd Wẽnnaam nengẽ bɩ. Dɩl Wẽnnaam sʋka Wẽnnaam maana a admã kõmba tẽegr woto yet o yãmba sẽn yik n mik tɩ saas me tɩ tẽn-gãngã tigi tɩ bũnna tɩ neemã wã buud toor-toor fãa be dũni tẽn-gãngã poor zugu n segl n kõ fo ãdem-biigo fo tẽedame tɩ ya woto la Wẽnnaam naan fo n ning dũni tẽn-gãng zug zaalem yĩnga tɩ fo pa na n lebg n wa Wẽnnaam nengẽ. Ya woto la Wẽnnaam sẽn tẽegd admã kõmba la a kell n tẽegd admã kõmba tɩ yãmba sẽn ne saasã sẽn me n zẽka tɩ tẽn-gãngã tigi tɩ tãmsã sel n gãdba tɩ ba yasẽ wã ne bũmb ninga sẽn be saas la tẽn-gãngã tẽngre. Tɩ Wẽnnaam me tɩ bãmb Wẽnnaam وما خلقنا السماوات والأرض وما بينهما لاعبين. Hakɩɩka pʋgẽ, Wẽnnaam pa naane saasa la tẽn-gãngã la bũmb ninga sẽn be tẽn-gãng poor zug fãa reem yĩnge. Dɩl wãnkat kãngã wã, d sʋkra d mens n ge la bõe la Wẽnnaam naan ãdem-biigo? Bõe yĩnga la Wẽnnaam sã n pa reem yĩngã n pa bõnd, Wẽnnaam naana la bõe yĩnga tɩ Wẽnnaam naan nek ãdem-biigã n yeela bãmb Wẽnnaam naana ãdem-biiga t'a na tʋg n paam pẽnegre n tʋg Wẽnnaam nengẽ, a na tõog n pẽneg Wẽnde, a na tũ Wẽnde n paam Wẽnnaam pẽnegre. Tɩ Wẽnnaam me tɩ وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. Tɩ bãmb Wẽnnaam pa naane zĩn-nambã ne ãdem-biisi rɩllame tɩ b tũ Wẽnde. Dɩl yaa Wẽnnaam tũudem n tʋg n paam Wẽnnaam pẽnegrã, yaa rẽ la Wẽnnaam naan ãdem-biisi. Wẽnnaam sẽn naan ãdem-biisã tɩ bũn-zẽngã ka be, rɩlla ãdem-biigã na paam pidbu la a paam waoogre, sẽn seka na zẽk n tʋg n yɩ malɛk nambã n paam Wẽnnaam pẽnegre. Dɩl yã ya waoogd tɛka Wẽnnaam sẽn waoog ãdem-biigo. La bõe n kɩta a paam zẽk kãngã hal n wa sɛka na n tʋg n yɩɩd malɛk nambã ne darge? Bad Wẽnnaam ninga ãdem-biig pʋgẽ kãndgre sẽn kẽngd ne sõma zĩigẽ la kãndgre sẽn kẽngd ne yook zĩigẽ. Tẽe yaool n pa be malɛk nambẽ ye. Bad malɛk nambã sẽn yika bãmba yaa Wẽnnaam tũudem bale. Tɩ ãdem-biis la zĩn namba tɩ bãmba tara bũmb sẽn yaa Wẽnnaam sẽn tek n kõ bãmba bale, tɩ ba sẽn dat tɩ ba sake, ba sẽn pa rata tɩ ba ra sake. Dɩl yaa zĩ-kãngã n wa n kɩt ãdem-biigo na n tʋg n paam zẽkre n wa tʋg n yɩ hal malɛk namba rat d sẽn dat n wilg bũmb ninga ya waoogr ninga Wẽnnaam sẽn waooga wã n yaa n sɛka na n yeel malɛk namba tɩ b sũnug n maane yẽnd bũn-naan kãngã sujuude. Tɩ Wẽnnaam le leb n yeela alqur'ana pʋgẽ ولقد كرمنا بني آدم. Sɩd la hakɩɩka pʋgẽ tɩ bãmba Wẽnnaam waooga ãdem-biigo, ãdem kõmba Wẽnnaam waoog-bame. La neb sẽn ne pa bag n yete fo sã n na n ges dũniyã sẽn dig pip la wotone wã tɩ sẽn tʋg n a bũn-naand sẽn ya bũn-naan bɛda n tar pãnse, tõnd sẽn na n dɩk bilgd rɩkda wa wobg la tɩ wobga t'a wa tʋg n ya bũmb Wẽnnaam sẽn nom n kõ ãdem-biigo. Tõnd sã n na n sɩf bũmb pãngame, d sɩfda la ne bũn-yẽega. Bũn-yẽeg weoog naaba wɛ, weoog naaba me bãmba fãa tɩ ya Wẽnnaam sẽn nomba n kõ ãdem-biigo. Bõe tãmsã nebã sẽn ya bũmb biyood sẽn be ãdem-biis nus pʋsẽ tɩ b lɛɛbdba wa ba sẽn date. Dɩl ãdemã kõmba seen sɩd maagba yĩns n na n gese, ba mikdame tɩ Wẽnnaam sɩd waoogba waoogd tɛkẽ n zũngba n yɩɩga bũn-naands fãa tẽmã. Tɩ Wẽnnaam sẽn n waoogba waoog kãngã wã, ba waoogrã paasda pidbu tɩ ba seen sak n tũ Wẽnde tɩ ba na n tʋg n paama Wẽnnaam pẽnegre. Wẽnnaam sẽn ning ba ningr ninga tɩ b tõe n yɩ sak n tũ rẽmba la b tõe n kɩɩsa ning kãngã la d sẽn tɩ yẽ la sabab tɩ ba wa tʋg n paamd pidbu la zẽkr n yɩɩd malɛk namba wɛ. Lɛ tõnd sẽn na n gesa a sak n tũ wã zĩigẽ. Tõnd sã n na n gɛsa pa sak n tũ wã pʋgẽ, a wat n wa tʋg n lebg bũn-valenga, n wa tʋg n lebg bũn-yaalga, n wa tʋg n lebg bũmb sẽn pa tar yõodo, hal n wa sek b tõe n wɩdemd b taaba zɩɩm zaalem zugu. Ya yel-kãngã la malɛk nambã sẽn yã wã n na n yeel Wẽnnaam yaa Wẽnnaam sẽn wa n yeel yaa tɩ إني جاعل في الأرض خليفة. Nin-kãngã tɛka la malɛk nambã sẽn da yã wã n keoogd Wẽnnaam tɩ haya tɩ e soaba Wẽnde fo na n ninga dũni ne neermã neera sãnda fo na n ninga dũni kãngã poor zugu ademã kõmba. Sẽn na n yik n wɩdem zɩɩm la b sãam dũniyã ne rasãnda. Rɩll bãmb ra yĩmame tɩ naam la minim fãa ya Wẽnde. La Wẽnnaam yeelba yaa: "Inni a'lamu ma la ta'lamun", maam Wẽnde yaa bãmb Wẽnd n mi bũmb ninga yãmb malɛk namba sẽn pa mi. Dɩll sɩda yĩnga, ãdem bi-kãngã sã n lebg n tags a pʋgẽ wã, a na n bãngame tɩ ya bõe yĩnga tɩ Wẽnnaam wa waoog yẽ waoog kãngã fãa, ya bõe yĩnga tɩ yẽna ne a sẽn mi n wa tʋg n ya kɩdga Wẽnnaam bũn-naands pɛdbã taoore, tɩ ya yẽnd n wat n tõe n wa tõog n soog bũn-naand kãnsã gilli. La d sẽn yeele t'a a jawaab kʋʋ-koɛɛga ya wãna: ya ãdem-biig na sak n tũ Wẽnde, n ning Wẽnnaam a naame, n sak n pʋg Wẽnnaam a sẽn sagla ne bũmb ninga fãa tẽma. Dille la sẽn yet Wẽnna malɛk namba sẽn yã yãab ninga n yet tɩ ãdem-bi-kãngã sã n yiki, a na n wɩdma zɩɩmã. Wẽnnaam minime gʋbg bũmb fãa wa, tɩ Wẽnnaam mi sak n tũ rẽmba na n zĩndame, kɩɩsdbã na n zĩndame. Sak n tũa rẽmba bãmb n pʋlba bãmb m arzẽna, la kɩɩsdbã n pʋlma bãmb n bugmã. Wẽnna maand gũudum ne bugmã, la Wẽnna kẽesd fãa arzẽne. Tɩ Wẽnnaam sẽn waoog ãdem-biigã la a nonga ãdem-biig n dat ãdem-biig paam pẽnegre la a yɩ sak n tũ soaba, tɩ Wẽnnaam yãka a bũn-naandsã pʋgẽ, ãdem-biisã pʋgẽ, neba Wẽnnaam sẽn kãndg ba rẽmba, n dɩka sõngrã n gũbg bãmba rẽmba, n yãagdba ba na-yakemd fãa tẽma sẽn na yɩlẽ tɩ ba kãndgd Wẽnnaam yembsã, n tẽegdba n tʋg Wẽnnaam sorã pʋgẽ. Ya rẽnda la Wẽnnaam yeela nabiyaamã yaa: "Fadhakkir innama anta mudhakkir", yaa fo Habib Mohamade, tẽege, fo pa yɩ rɩllame tɩ f ya tẽegda. Dɩll d sẽn na n yals gom-kãngã zug menga, tõnd na n mikame tɩ ya kareng ninga Wẽnnaam sẽn n pĩnd n gãnega malɛk namba pelse tɩ ba bãnga tɩ ãdem-bi-kãngã bãmba Wẽnnaam na n maana la gũudum n yi ne soɩtãana rɩlla ned ninga sẽn wa n tõdga wã. Dille ya bãngre la Wẽnnaam rɩk n ninga pʋ-tẽerã pʋgẽ, tɩ Wẽnnaam sẽn ninga pʋ-tẽerã pʋgẽ wã, tɩ ãdemã koamba sẽn yik n be zĩig ninga fãa bãnga kãngã pʋgdbame, tɩ soa yiib ninga Wẽnnaam sẽn kãndga ãdemã ne koamba n yaool n yeelba rɩtg sora yãmba tilgr bɛɛ beene, ya kãndgr bɛɛ beene, ya laafɩ bɛɛ beene, la goabga sora ya menengã bɛɛ beene, ya tudgr bɛɛ beene, tɩ rɩtg sora a kẽesd ya Wẽnnaam, a talд ya n kẽes Wẽnnaam soolmã pʋgẽ, n kẽes ya Wẽnnaam arzẽna tɩ y paam Wẽnnaam pẽnegre, tɩ goabga sora a menemsd yame soetãana sore, tɩ ya tʋg n paama soetãana sẽn yaa lall n taaga bugum pʋgẽ. Dɩl Wẽnnaam maand gũudum, dɩl d yetɩ tẽega, dɩl Wẽnnaam dɩka minim kãngã n ning ãdemã ne koamba fãa pʋ-tẽer pʋgẽ, tɩ fo sẽn wa n ne ãdem-biis sẽn be zĩig ninga fãa, fo see n togsa sɩda la a menga sẽn sakd tɩ a yão la sɩda, sɩda pʋgẽ ya yão n sɩd ya sɩda. Ya rẽ la moos maanebã yel bũnd meng n yeele tɩ sɩda see n togse zug gaoosda a toore. Ya rẽ sɩdgr yĩnga la sẽn wa alqur'an ayar pʋgẽ tɩ Wẽnnaam yetẽ: "Fadhakkir innama anta mudhakkir", tẽege yaa fo Habib Mohamade, tɩ fo yiyame tɩ fo pa yɩ rɩllame tɩ f ya tẽegda. Dɩl Wẽnnaam sẽn yãka nabiyaam namba la a yãka tʋm-tʋʋmdba tɩ ba yaa neba ninsba sẽn na n yãaga ãdemã koamba ne karengo la wubri la tẽegre n tʋg ne Wẽnnaam sora wɛɛngẽ wã. Ya wotone tɩ nabiyaam namba me tɩ kareng ninga Wẽnnaam sẽn karema la pʋ-tẽer ninga Wẽnnaam sẽn ninga wã, tɩ Wẽnnaam n sɩd wĩnga a bũn-naandga n yaa ãdema la a karema kareng ninga n wa sik malɛk namba pelse tɩ ba bãnge tɩ bãmba Wẽnnaam n yɩɩd n minim, bãmba Wẽnnaam mi bũmb ninga bãmba sẽn pa mi. Bad Wẽnnaam maana wãn to-to. Bala Wẽnnaam rɩka minim n kõ ãdem-bi-kãngã la a karema kareng ninga sẽn na tõog n paam n zĩnd dũniyã poor zugu ne sak n tũ n paam waoor ninga Wẽnnaam sẽn waoogɔ. Dɩl tõnd sẽn lebg poorẽ bilfu, d na n bãngame tɩ sabab ninga sẽn n yiisa a Iblis Wẽnnaam yolsgã pʋgẽ wã, a Shɛtãana Wẽnnaam yolsgã pʋgẽ wã, sabab kãngã Wẽnnaam kɛooga a yembsã la a kɛooga Adma la a Adma kõmba n yeelba tɩ haya hada Iblisã yãmba bɛ bũmb ninga sẽn yɩ sabab t'a yi Wẽnnaam yolsgã pʋgẽ wã ya sũ-kiirã n dat tɩ ya foo wã sõngẽ lɛɛrã pʋgẽ a Iblisa a yaa yãmba bɛ sõngẽ ya lɛɛrã pʋgẽ t'a na n menems yame Wẽnnaam sore zugu. Ya woto tɩ Wẽnnaam na n karema adem, Wẽnnaam na n karema yembsã, n karema Adma ne kõmba n wilgba tɩ b bãngẽ tʋʋmã pɛdba n be be tɩ tʋʋm kãngã Wẽnnaam basa la ne ãdem-biisi la ãmma tʋʋmã pɛdba n be be tɩ yaa Wẽnnaam menga zaat tʋʋmde tɩ ãdem-biigo pa tar yam yãkre tʋʋm kãngã pʋgẽ ye. Tʋʋm kãngã bilgr la bõe wa nabiyaam namba ningre bad ãdem-biig fãa ratame nabiyaamã sã n mikame tɩ nabiyaamã yaa Wẽnnaam no-rɛɛsã yaa Allah n pa rat tɩ yɩ Wẽnnaam no-rɛɛsa tɩ tʋʋm-tʋʋmã sã n yaa Wẽnnaam no-rɛɛsa Allah n pa rat n yɩ Wẽnnaam no-rɛɛsa wa ãdem-biig me sẽn bũmb Wẽnnaam sẽn ninga bũmb ninga me t'a baood n data tɩ bũmba fãa yaa yẽnna wã dɩl la Wẽnnaam sẽn pĩnd n mi ãdem-biig ne a bãng-kãngã wã la Wẽnnaam yeela haya bãnga tɩ zĩ-kãngã la zĩ-kãngã yaa maam Wẽnnaam tʋʋmde tɩ Wẽnnaam yeele haya pĩnd ya n bãng ya tĩiri tɩ tõnd Wẽnnaam n yɩɩd minim ned sẽn ningd d tʋʋm-tʋʋmdlmã zĩig ninga ned sẽn ningd d nabiyaamdlmã zĩig ninga ned sẽn ningd d bõe d nabiyaam namba ledsdbã zĩig ninga. Karen-kãngã me Wẽnnaam sẽn karema a Adama la a kõmba ya rẽ me la nabiyaam namba kell n yiki n pʋg karen-kãngã tɩ ba pa rengd taoore ba pa yãgde n tʋʋm tʋʋmd tɩ pa Wẽnnaam sẽn sagl tɩ ba tʋʋm tʋʋmd ning ye tɩ bãmba me sẽn wa sɩd tʋʋm tʋʋmdɛ mikdame tɩ yaa Wẽnnaam sẽn sɩd sagle tɩ ba tʋʋm tʋʋmd ninga. Dell ya woto la tõnd tikiya n yeele tɩ tʋʋm tʋʋmdba b yãkr yẽ yaga ne Wẽnde nabiyaam namba yãkre yẽ yaga ne Wẽnde nabiyaam namba ledsdba yãkre yẽ yaga ne Wẽnde t'a kõta tʋʋm tʋʋmba sore tɩ ba yãkba ledsda. Dɩl ya woto la d na n bãngẽ tɩ alkur'an ayaar d tẽega taaba tɩ nabila Musa sẽn wa n baooda kug-zĩida mi tɩ yaa Wẽnnaam nabiyaamã la a sẽn wa n baooda kug-zĩida la a sẽn wa n baooda ledsda la a sẽn wa n baooda sõngda a pa yik n zagma zug wa d sẽn gom tɩ looge n yãka sẽn dat bale a maana Wẽnnaam saaware la a bõos Wẽnde n yeel yaa waj'al li waziran min ahli la f yãk kug-zĩida n kõma sẽn yi mam n buudã pʋgẽ Haruna akhi n ma biiga a Haruna tɩ d ra gom yẽne tɩ looga tɩ Wẽnnaam tʋm tʋʋmba kõta Wẽnnaam sore tɩ Wẽnnaam yãk ledsda n kõba n na yõd n zaba zãma wã loogr kudgi tɩ Wẽnnaam ledsgo a dũni tẽn-gãng poor zugu ya bũmb sẽn ya naam tɩ ya naam sẽn ya dũni naam sẽn ya laasrã naam tɩ d togs taaba sɩda la d nek taaba tɩ d bãngẽ tɩ dũniyã roog poore zugu zabã sẽn tʋg n yɩɩda tɩ tak taabã tʋg n yɩɩda tɩ kʋ taabã tʋg n yɩɩda a wat n tʋg n bɩ naamã zugu. Naamã me yaa wãn to-to yaa ned ninga sẽn wat n tʋg n tar gomde t'a seen yeele bɩ rɩllame tɩ nebã fãa tẽmã sak n tũ. Dɩlle zĩ-kãngã zugã la bũmb ninga zamaana tak tɩ m take la zabã fãa sẽn wa n tʋg n yɩɩda. Dɩl wãnkat kãngã wã t'a sã n yaa nebã dũni yell menga la woto wat n wa lebga wãn to-to t'a sã n wa yaa Wẽnnaam yelle n yaa ba dũni yelle n yaa ba laasrã yelle wãnkat kãngã wã a ya yelle sẽn sɩd yaa yelle kɛngã tɩ pa tõe n sɩd rɩk n bas ne ãdem-biisi rɩllame t'a yɩ tʋʋmdɛ sẽn na n yɩ Wẽnnaam tʋʋmdɛ sẽn na n yɩ Wẽnnaam tʋʋm-tʋʋmã tʋʋmdɛ. Rẽ me la Wẽnnaam sẽn pĩnd n yeele tɩ Allahu a'lamu haythu yaj'alu risalatahu, Wẽnnaam n yɩɩd ne minim ne sẽn ningd a tʋʋm-tʋʋmdlmã zĩig ninga. Dɩlle tõnd sã n bãnga rẽnne, tõnd na n mikame tɩ nabiyaamã ledsga a ziir ninga a pa nabiyaamdlem ye, a pa tʋʋm-tʋʋmdlem ye, la a yaa nabiyaamdlem ne tʋʋm-tʋʋmdlem n na kẽndr pidsgu pʋgb ninga tõnd sẽn pʋgd Wẽnnaam ne nabiyaamã to-to wã. Wãnkat kãngã wat n lebga tɩlɛ tɩ tõnd pʋg Wẽnnaam, tɩ tõnd pʋg nabiyaamã ledsda pʋg kãngã to-to. Rẽ me la d sẽn yeele tɩ moẽmba fãa kẽma tigma taaba tɩ nabiyaam loogr kudgẽ rɩlla neda sẽn na n tõog n zã dĩinã n kẽng ne dĩinã taoore t'a yaa wala wẽnd ne nabiyaamã sẽn dat t'a kẽng na-kẽndr ninga tɩ ya tɩlɛ ne moẽmbã gilli sẽn pa yãk tẽngã tɩ fãa tẽmã sak n tũ nin-kãngã soaba. Wãnkat kãngã la d bãnga tɩ yaa bũmbu a sẽn sɩd yãoog a sẽn yãoog ãdem-biisã pãnga. Dɩll rɩllame tɩ d rɩka n bas ne Wẽnde la d base ne Wẽnnaam tʋm-tʋʋma tɩ yaa woto tɩ nabiyaam nambã me wa d sẽn yetɩ Nabila Musa, nabiyaam nambã me sẽn pa yãoogba pãnga bale n maana ya woto tɩ nabiyaam nambã me kelle n yɩ ba na-kẽndrɛ la ba na-londo tɩ b tũ rẽnnẽ hal n wa tʋg n tãag tõnd zug-soaba Mohamad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Wẽnd pʋʋsgɔ la a tɩlgre bɩ a yĩnga ne zaka rẽmba. Dɩll yella sẽn sɩd ya yel-kẽengã, yella sẽn sɩd ya yel-kãsengã yaa tɩ ya wãn to-to, yaa tɩ tõnd zug-soaba Mohamad sallallahu alayhi wa alihi wasallam ya bãmba la nabiyaam namba fãa ne tʋʋm-tʋʋmdbã fãa tẽmã pidsdo ra tɩ nabiyaam Mohamad sallallahu alayhi wa alihi wasallam loogr kudgẽ nabiyaamã pa gomd wee tʋʋm-tʋʋmã n kelle. D sã n yet nabiyaamã, nabiyaamã dargɛ pa t'a tʋʋm-tʋʋme. Dɩl yaa yẽ la Wẽnnaam sẽn yɛɛla alqur'an pʋgẽ tɩ nabiyaamã ya khatam nabiyin qur'ana pʋgẽ, yaa sẽn wilg tɩ nabiyaam namba pidsda la nabiila Mohamad sallallahu alaihi wa sallam, tɩ nabiyaam namba sẽn pidame wilgame tɩ tʋʋm-tʋʋmdbã me pidame, tɩ nabiyaamã ne tʋʋm-tʋʋma pa wat tõnd zug-soaba Mohamad sallallahu alaihi wa sallam loogr kudg ye. Dɩll nabiyaamã ne tʋʋm-tʋʋmã sã n pãn n le wa hal n tʋg n tãag dĩinã rolb daare a taoor n da tõnd sẽn wilgi tɩ yaa bũmb sẽn wat ne fitna la a wat ne kʋ-taaba la a wat ne bõnd zamaana wãabo yã wã ya yelle tɩ tõnd nabiyaamã ne Wẽnnaam sẽn kõ ziir ninga la Wẽnnaam sẽn kõ yɩɩdlem ninga tɩ yẽ n wa n tʋg n yɩɩd bũn-naandsa gill fãa tẽmã ne pidbu hal n tʋg n tãag Wẽnnaam sẽn sɩng Wẽnnaam rãenem naaneg hal n tʋg n tãag Wẽnnaam yaoolem naanego tɩ yaa nabiyaamã Mohamad sallallahu alaihi wa sallam yẽ na n yɩɩd zamaana gill fãa tẽmã Wẽnnaam naanega gill fãa tẽmã ne pidbu tɩ dũniyã roog zugu Wẽnnaam sẽn sɩngã naaneg tɛka Wẽnnaam na n pa naan wa tõnd nabiyaamã Mohamad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam Wẽnd pãna n naan n ta tõnd sug-soaba Mohamad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam me. Dɩll nin-kãngã soaba tɩ Wẽnnaam sɛka na n yeele tɩ yaa yolsgo n kõ dũni gilli sã yetɩ dũni gilli pa bake n yɛ ãdem-biisi ne zĩn-namba la we-rũmsi la bũn-naands toor-toor gilli fãa tõnd sẽn pa mi bãmba fãa tẽmã nabiyaam Mohamad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ya Wẽnnaam sẽn tʋmsa t'a ya yolsg n kõ dũni kãngã fãa tẽmã. Nabiyaam kãngã ne ziir ninga Wẽnnaam sẽn kõ wã n tũus n kõ wã rĩnga nabiyaam kãngã wat n wa laoogame n bas zãma wã ne yell ninga nebã fãa sẽn mi t'a yaa sẽn wat ne zamaana wãabo n wat ne fitna la zɩɩm wɩdengõ n pa bao na n wels yel-kãngã n kõba tɩ yaool n ya bũmb me tɩ yaa nabiyaam namba sũnna bãmba sẽn dee Wẽnnaam nengẽ n tar n tʋmd ne. D see n wa ta tõnd zug-soaba Mohamad sallallahu alaihi wa sallam tõnd na mikame tɩ awo nabiyaam namba bãmba sã n tata wa sʋka wallama baasgo n kos Wẽnnaam sor n yãk ba ledsda yaa. Allahu akbar! He Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wallahi, sɩd ya nabiyaamã sẽn ya nabiyaam nambã fãa zu-soaba, tõnd zug-soaba Mohamad sallallahu alaihi wa alihi wasallam wa n wa tʋg n ta bãmba nengẽ wã, yaa bãmba Wẽnnaam sakr kudg ne Wẽnnaam sor kũun kudgẽ, bãmba sɩnga yel-kãngã tiglgu hal ba dĩinã boolg sɩngr daare. Allahu akbar! Ba sẽn sɩngã yella tiglga hal dĩinã boolg sɩngr daare, hal n tʋg n tãaga tẽng-n-sʋgrɛ, n tʋg n tãaga baasgo ra tɩ ba pa bak n base daara yembre ba dĩinã boolg sɩngr hal n tʋg n tãaga baasgo. Rɩlame tɩ yaa ba sẽn talgd kareng buud toor-toore n wingd ba zãma wã ne bãmba ledsda bãmba loogr kudgẽ, tɩ tõnd sẽn na n tʋg n tik aya ning Wẽnnaam sẽn wa n na n kõba sore tɩ ba boole n tʋg ba rog pẽtsa. Bare tõnd na n mikame tɩ dĩinã boolg sɩngre a pa yɩ bõndo, a pa yɩ zãma wã gilli la b tigm n boole. Wẽnnaam reng n sɩnga sẽn dĩinã boolg sɩnga n solge n kẽng zamaana, tɩ Wẽnnaam wa kõ sore t'a a boole a rog pẽtsa, tɩ nabiyaamã na n maan wãna, nabiyaamã na n kɩta a Seena Ali maan rɩɩbɔ n na n kɩta boola a buudu, tɩ a na n taasba ne bool ninga ba sẽn dogl yẽnda t'a yaa nabiyaamã n na n bool ãdem-biisi n tʋg Wẽnnaam nengẽ. Alqur'an aya yeele: wa anzir ashirataka alaqrabin. Tagla nabiyaamã t'a boola rog pẽtsa n tʋg ne Wẽnnaam sora wɛɛngẽ. Dɩll tõnd sã n na n kẽngẽ, tõnd na n mikame tɩ sẽn tʋg n tãag n sɩng ne hal wãnkat kãngã n wa tʋg n tãag Wẽnnaam sẽn na n wa yeela alqur'an pʋgẽ aya namba nins sẽn na n sig nabiyaamã moẽmbã fãa sẽn tigim taaba, tɩ yaa aya baasdse sẽn sig nabiyaam, Wẽnnaam nabiyaamã zugu, tɩ Wẽnnaam na n yeela nabiyaamã: ya ayuha rasul balligh ma unzila ilayka min rabbik fa in lam taf'al fama ballaghta risalatahu wallahu ya'simuka min annas. Yaa fo Wẽnnaam tʋm-tʋʋma, taas bũmb ning Wẽnnaam sẽn sik n kõ fo, Wẽnnaam sẽn sik n kõ fo wã, tɩ fo sã n pa taas yẽnd ne saba, fo bãng tɩ yaa fo pa taas Wẽnnaam bool la baa daar yembre la bãng tɩ nebã wẽnga Wẽnnaam n na n maan fo gũudum n yi nebã wẽnga. Dille d sã n na n lebg n wa hal dĩinã boolg sɩngr wãnkate, Wẽnnaam sẽn wa n kõ nabiyaamã sore t'a baoola a rog pẽtsa, t'a baoola buudã wa hadis sẽn deeg n yɛ Ibn Abbas nengẽ, t'a Seena Ali na n togsde yella sẽn sɩng to-to, t'a Seena Ali yeele Wẽnnaam pʋʋsg la telgr bɩ a yĩnga, tɩ wãnkat ninga ayar ninga Wẽnnaam sẽn yet wa anzir ashirataka alaqrabin, ayar kãngã sẽn wa n siga tɩ Wẽnnaam nabiyaamã baoola rog pẽtsa n tʋg ne Wẽnnaam sora zuga, nabiyaamã Mohamad sallallahu alayhi wa alihi wasallam maana wãna da'ani, Wẽnnaam nabiyaam baoola a Seena Ali, Wẽnd pʋʋsg bɩ a yĩnga, n yeela yaa: ya Ali, yaa fo Ali, inna Allaha amarani, bãng tɩ Wẽnnaam sagla maam tɩ n boolem rog pẽtsa. Yellẽ a yaa yell sẽn sɩd ya yell kãsenga, bad mam miame tɩ bãmba mam sã n sɩng ba boolg woto zugẽ wotone, m na yaa bũmb ning m sẽn pa nong ba nengẽ, m na yaa bũmb ning m sẽn kɩt ba nengẽ. Nabiyaamã baoodɛ sor ninga a sẽn na sɩngẽ ne a boolla. Ya wãnkat kãngã tɩ malɛka Jibril na n sig nabiyaam nengẽ n yeela yaa: ya Muhammad, innaka illa taf'al ma tu'mar bihi yu'adhibka rabbuk. Yaa fo nabiya, yaa fo tõnd zug-soaba, yaa fo Muhammade, Wẽnd pʋʋsg la tilgr bɩ a yĩnga ne zaka rẽmba, innaka, fo Habib Muhammad, illa taf'al, fo sã n pa maan fo soaba Wẽnnaam sẽn yet tɩ f maan bũmb ninga, yu'adhibka bihi, Wẽnnaam na n nams fa kɩɩs kãngã, tɩ Wẽnnaam tʋm-tʋʋmã baood sor ninga a sẽn na n sɩng ne boolla. Tɩ ya woto la Wẽnnaam tʋm-tʋʋmã yeela Seena Aliya: فاصنع لنا صاعا من الطعام, bɩ fe yãk wa rɩɩb sẽn zems saa wall makr bilgri n bao rũngã gere n maan wãna, n maan rɩɩbɔ la f bao wa wamd nam, la f bao wa bõndo tɛɛga n ning bĩisem n wa. ثم اجمع لي بني عبد المطلب, la f tigme a Abdulmutalib kɔmba, Abdulmutalib buudu, Abdulmutalib kɔmba, حتى يعني أكلمهم وأبلغهم ما أمرت به, tɩ m na paam n maan wãna n gom neba la m taasba bũmb ninga ba sẽn saglma tɩ m taas bũmb ninga. ففعلت, tɩ Seena Ali na n yeele tɩ bãmba na n maan wãna, tɩ bãmba na n maan wa nabiyaam sẽn saglba bũmb ninga n sɩd na n bao wãna beooko rɩɩb sẽn zems wa saa wall makre ne rũngã gere, n bao wa wam tɛɛga sẽn ning bĩisem tɩ pidi, n na n bool bõndo Abdulmutalib buudu, tɩ Seena Ali sẽn bilgdi tɩ wãnkat kõngã wã ba zemsa wa rap 40 bilgri, pa yɩɩd 40 la lang-lang ye, 41, 42 wotone. Bãmba tɩ bãmba sʋkame tõnd saam-biya be ba pʋsẽ wa Abu Talib namba ne Hamza namba la Abbas namba la Abu Lahab namba, bãmba fãa zĩnda boolla pʋgẽ, hal tɩ tʋg n tãag Seena Ali na n yeele: فتكلم رسول الله صلى الله عليه وسلم, tɩ nabiyaamã na n zẽk koɛɛga rɩɩbã loogr kudgẽ, فقال, n na n yeele: يا بني عبد المطلب, yaa yãmba Abdulmutalib kɔmba, إني والله, maam wẽen ne Wẽnde, ما أعلم شابا من العرب, mam pa yã, mam pa mi, mam mi n pʋgẽ, n pa mi ra sãngã sẽn yi la arabsã zamaana, جاء قومه بأفضل مما جئتكم به, sẽn wa ne n wa n na n kõ zãma wã sẽn yɩɩd mam sẽn wa ne bũmb ning n na n kɩs yãmba ye. إني قد جئتكم بخير الدنيا والآخرة, sɩd la hakɩɩka pʋgẽ mam wa n na n kɩs yãmba yaa bũmb sẽn yɩɩd yɩɩdlem dũniyã ane laasra. وقد أمرني الله تعالى, la Wẽnnaam sagla maam, Wẽnnaam naam yɩɩleng n zẽke, أن أدعوكم إليه, tɩ m bool yãmba, n sagl yãmba n tʋg yel-kãngã. فأيكم يؤازرني, ges yaa nabiyaamã sẽn na n sɩng a boolga ne gom-biis ninsã la yãmba sʋka alla n na n sake n yɩ mam sõngda, n yɩ mam kug zĩida, على هذا الأمر, ne yel-kãngã Wẽnnaam sẽn dogl maamã, على أن يكون أخي, t'a saba na yɩm saam-biigo, t'a saba na yɩm ma-biigo, ووصيي, la a yɩ neb nins la a na yɩ ned ninga mam sẽn na n sagl n base, وخليفتي, la mam loogr kudgẽ, فيكم, yãmba sʋka. Dɩl na Wẽnnaam tʋm-tʋʋmã sẽn n baoolba bõndo boolg rãen n boolga woto la Wẽnnaam tʋm-tʋʋmã gom n tʋg Abdulmutalib kɔmba n yeelba: yaa mam pa yã laarb namba zamaane ra sãngã sẽn wa ne bũmbu sẽn yɩɩd sõma mam sẽn wa ne yãmba nengẽ bũmb ninge. Mam waya ne yãmba nengẽ yaa bũmb sẽn yɩɩd ne sõma, sẽn yɩɩd ne yɩɩdlem dũniyã la laasra. Mam saba sagla maam tɩ n maan wãna tɩ n baool ya n tʋg bũmb ninga sẽn tʋms maama, la yãmba sʋka alla n na n sake n sõng maam ne yel-kãngã zugu, t'a saba na yɩm bõe, a saba na yɩm ma-biigo, la a yɩm sagenda m sẽn na n sagl n bas ned ninga, la a yɩ mam ledsda yãmba sʋka. قال الإمام علي عليه السلام, ya wãnkat kãngã la a Seena Ali, Imam Ali, Wẽnd pʋʋsg bɩ a yĩnga na n yeel yaa: فأحجم القوم, la b fãa sẽn zĩ sɩɩsa sɩɩ, عنها جميعا, ned baa yembr pa lekde. وقلت, yani la Seena Ali yeel yaa: وإني لأحدثهم سنا, la yẽ n tʋg n yɩɩdba fãa tɩ ma bi-bilfu ba fãa pʋgẽ, yẽ la bi-kɩdga tɩ la yẽ n tʋg yɩɩdba, yẽ la b fãa tɩ ma bi-kɩdga. أنا يا نبي الله, ya maam n sake yaa fo Wẽnnaam nabiyaamã. Akunu waziraka alayhi, n na yɩ f kug zĩida yaa yel-kãngã zugu. Fa akhadha bi raqabati, ya woto la nabiyaamã na n gãda a Seena Ali yublo n na n yɛɛle yaa. Thumma qala, n na n yɛɛle wẽnd pʋʋsg la tilgr pɛ a yĩngã ne a zaka rẽmba: inna hadha akhi, bãng yẽ tɩ m togs ya yaa tɩ yã wẽ a Seena Ali ya mam mabiigo wa wasiyi, la mam sagenda, wa khalifati fikum, la mam ledsda yãmba sʋka. Fasma'u lahu, sɛ woto ne yĩnga bɩ kelga neere, wa ati'u, la y sak n tũ. Qala aliyun, ya wãnkat kãngã la a Seena Ali yɛɛle yaa. Faqama alqawm, ya wã mosã la ad la zãma wã yik n sãeeg n lab laade, lebga laad yell mosã. Wa yaqulun, la ba yetɩ yaa li Abi Talib, la ba yeta Abi Talib yaa sẽn yaa Seena Ali saamba wɛ: qad amaraka an tasma'a li ibnika wa tuti'a, tɩ yaa a yeelame tɩ fo tũ bõe, tɩ f tũ f biiga, t'a yeelame tɩ f maan wãna, tɩ f kelg fo biiga saglga la f tũ f biiga, tɩ lebg wa laad goam mosã tɩ bãmba laad n lab loogre. La bũmb ning d sẽn dat n yalse n gãda ya bõe, yaa tɩ Wẽnnaam tʋʋm-tʋʋmã sẽn na n sɩngã dĩinã bool n tʋg Wẽnnaam dĩinã sɩngr wãnkate. Wẽnnaam sẽn wa n sagl t'a baoola Abdulmutalib kõmba t'a na n baoolba, Wẽnnaam yeela alla n na n sake mam bool kãngã n yɩ mam kug zĩido, la a yɩ mam sagenda, la a yɩ mam ledsda mam loogr kudgẽ, tɩ zãma wã fãa zĩ keo. Ya wãnkat kãngã la a Seena Ali na n zẽka nugu, Wẽnnaam tʋʋm-tʋʋmã na n gãda nug n zẽk n yeele: yaa foo Seena Ali, ya foo la mam mabiigo, foo la mam kug zĩido, foo la mam ledsda, foo la mam sagenda, foo la mam ledsda mam loogr kudgẽ, bɩ ya kelga kelg ya Seena Ali la ya sak n tõe. Ya dĩinã boolg sɩngre la woto, dĩinã boolg sɩngre tɩ ya Wẽnnaam me sẽn tʋmsa a Mohamad sallallahu alaihi wa sallam t'a ya nabiyaamã n ya yolsgo n kõ dũni rẽmba. A dĩinã boolg sɩngre a ya bũmbu sẽn ya bũmb tõnd sẽn sũmba n dɩkɛ tɩ ned kã fãa rulse n kẽnda bad yell sɩngre fo wẽ pa rat n manke. Ya bõe n kɩt tɩ d mi n gomd tɩ sahaba al awalina, ya bãmba ya d sẽn yet tɩ bãmba la bãmba n yɩ sɩngrã wɛ tɩ ya yɩɩd lame n kõba wɛ. Dɩll bũmb ninga sẽn zĩnd sɩngrã wãnkate, bũmb kãngã yaa tõnd me sẽn sũmba n sɩd rɩka n dulsi n gãde tɩ sɩngr gom-biisã yaa gom-biisã sẽn gʋlsd ne sãnem koom, tɩ tõnd sɩd sũmbame n gãd gom-bi-kãnsã n ninga d zutẽ n kẽnda n bãng tɩ Wẽnnaam nabiyaamã sẽn na n baoola a zãma wã, tɩ Wẽnnaam sẽn yeela t'a a yiis boolga wãnkate t'a na la a reng n sɩng ne a buuda, tɩ Wẽnnaam tʋm-tʋmã na n tigma Abdulmutalib buudu a yɛɛlbame tɩ woto alla n na n sake n yɩ mam mabiigo, yɩ mam kug zĩido, n yɩ mam ledsda mam loogr kudgẽ. Allahu akbar! Tɩ zãma wã na n zĩ sɩɩ t'a Seena Ali zẽka nugu wa hadis namba pʋgẽ t'a rɩɩbã maana noor a tã tɩ sẽn maan fãa tɩ Abu Lahab yik n maan yaare tɩ nebã sãeege, t'a leb n le baoolba yiib n soaba, t'a leb n le maane tɩ zãma wã sãeege, t'a leb n le maan noor a tãabã soaba n na n yaool n paam mosã n na n gom neba a sẽn sʋk sʋk kãngã me alla n na n saka wa hadis nambã pʋgẽ t'a sʋka sʋkrã n yɩlem noor a tã tɩ noor a tãabã gill fãa yaa Seena Ali n zẽkda nugu, salamullahi alayhi. Wẽnnaam pʋʋsg bɩ a yĩnga, Wẽnnaam tilgr bɩ a yĩnga, tɩ yaa Seena Ali n zẽkd nugu noor a tãabã fãa tẽwã, yaa Seena Ali n zẽkd nugu a tãab soaba la nabiyaam sẽn na n gãda nugã n na n yeele tɩ ya wala moosã sẽn mi yetɩ rao bũmb ya tãabo tãab n soaba la Wẽnnaam tʋʋm-tʋʋmã na n gãda Seena Ali nugu n na n yeele tɩ foo Seena Ali, foo la mam mabiigo, foo la mam ledsda, foo la mam kug zĩido, foo la mam mabiigo, foo la mam kug zĩido, foo la mam sagenda, foo la mam ledsda mam loogr kudgẽ. Ya wãndga la d karemd d gaf nambã pʋsẽ. M saam-biisi n ma-biisi, rille tõnd na n bãngame tɩ nabiyaamã a rɩka bõe, nabiyaamã a rɩka Wẽnnaam sũnna n dɩk nabiyaam namba sũnna. Dɩll dĩinã ninga Wẽnnaam sẽn tʋms ne nabiyaamã Mohamad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, sẽn yaa dĩinã ninga sẽn na n tʋg n talle sẽn sɩng ne wãnkat kãngã na n tʋg n tãag dũni yikri. Ya wãnkat kãngã la tõnd zug-soabã Mohamad sallallahu alayhi wa sallam na n tiglgi la a na n tɩgse a ledsga hal sɩng kãngã. Rɩll Wẽnd sẽn sake, d na n yalsa goamã zĩ-kãngã tɩ Wẽnd sẽn kõ tõogo a yopoe sẽn watɛ tɩ d le leb n le sãag ne tɩ yẽ sɩngr na n nanda la d sẽn sɩnga. War sẽn yeela tõnd sã n ya pʋ-peem neba, la d yɛ baoodba, la d yɛ sak n tũ rẽmba, rɩllame tɩ d bao n bãngẽ yalla yel-kãngã a bɛb n bɩ ka bɛ. A sã n be me, bɩ d modg n gãda tɩ bad yaa wa d sẽn yeela yell sɩngr fãa sɩngdbã sã n talla ziiri bɩ sɩngdbã sẽn tara ziiri, gom sɩngdsã sã n tara ziiri, tɩʋsg sã n tara ziiri, gom kãnsã sũmb n gʋls ne sãnem, gom kãnsã gʋlsda ne sãnem koom, gom kãnsã yaa bũmb sẽn na rulsi t'a be zutẽ tɩ d yikd n karemd yibeoog la zaabre sẽn na yɩlẽ t'a pa d pʋ-tẽerã pʋgẽ tɩ d tõog n bãng Wẽnde, la d bãng Wẽnnaam nabiyaamã, la d bãng Wẽnnaam nabiyaamã ledsda n tõog n gãdba n na yɩl n paam Wẽnnaam tɩlgrã beoog daare, insha Allahu taala. Dɩl Wẽnna kõd kelg sõngo la Wẽnna lokdo tɩ d pʋgɔ sõma ninga sẽn be kelg sõngã pʋgẽ. Wẽnna lokd ne Wẽnna kõd kelg sõngo la Wẽnna wĩnigd sɩda la Wẽnna sõngr tɩ d paam n bãng sɩda n gãd sɩda. Wẽnna wĩnigd sɩda la a sõngdo tɩ d paam n bãng sɩda la d gãd sɩda. Wẽnna wĩnigd sɩda la a sõngdo tɩ d paam n bãng sɩda la d gãd sɩda. اللهم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم، وادخلنا الجنة برحمتك يا أرحم الراحمين. وصل سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.